Komið sæl og blessuð og verið velkominn í þáttinn hér fyrir jólin, Hvíti Mávar. Gestur minn að þessu sinni kona sem fædd og uppalinn hér á Akureyri, fór svo í burtu, bjó annars staðar en kom tilbaka. Hún þekkir sögu Akureyrar vel, mann vel hvernig þetta var þegar hún var lítið stelpa að halda jól og áramót og þarfra mitt í göttunum. Guðbjörg Bjarmann heitir þessi yndislega kona og við spjöllum við hana hérna eftir. Guðbjörg Bjarmann, vertu velkominn. Takk. Alltaf kölluð Lilla. Já. Ég var að leita þér í símaskrá, fann þig ekki, en ég hringdi í mann sem skildur þér og hann sagði, já, Lilla frænka. Já, já. Og eftir alltaf kölluð Lilla. Alltaf kölluð Lilla. Má ég kalla þig Lillu? Já. Það er gott. Guðan og Ben. Bjarmann. Já. Hvaða nafn þetta? Faðir minn Sveinn Bjarmann og bróðir hann Stefán Bjarmann. Það var svo flott hérna í Galanda að vera með svona ættanöfn og þeir voru einhvern tímann fyrir sunnan og þeir keyptu þetta nafn, Bjarmanns nafnið. Keyptu það? Já, ég held að vera hægt að kaupa nöfnin og þeir voru alltaf Stefán Bjarmann og Sveinn Bjarmann. Já. En svo eftir með Lillu nafnið það að því ég yngst af átta. Af átta sískinum? Já. Já. Og hérna, og ég ekki hissaði þó þú hafir ekki vita hvað ég heiti. Því að á Sauðárkrók sem ég bjóni í yfir 40 ár, þá vissu ekki, í bankanum þá var oft, hvað heitir þú? Þú heitir ekki Lilla, er það? Því að þá hefðu ekki hugmynd hvað ég hét. Já. Alltaf kvöldu sem Lilla. Já. Já. Hversu er 40 ár á Sauðárkróki? Já, 42-43 ár bjóði á Sauðárkrók. Já, já. En þú ert frá Akureyri? Já, ég hef fætt á Hamarstíg 2. Já. Yngst af átta sískinum mm-hmm. og ég eina barnið sem fætt á Hamarstígnum. Já. Það voru náttúrulega húsnæðisvandamál þar eins og í dag. Já. Og þau þvældust foreldrar mínir með barnaskarun á milli íbúða. Mm-hmm. Ég man ekki eftir en mér sagt að þau bjögu tvö sumur til dæmis á Hrafnagili. Já. Og pabbi fór bara helgar og var helgar heima og já. Svo voru þau með skaran á Hrafnagili. Hvað gerði pabbi þinn? Hann var aðalbókari hjá Kea, já. Með skrifstofunar þarna í Keahúsinu. Hvernig fór hann að milli? Átti hann bíl? Átti engin bíl. Nei, það nokkuð? Nei. Fór hann hjóli? Nei. Sko þegar ég man eftir, þá var fæðið, sko þau voru hann dálti fullanum, foreldrar mínu þegar ég fæðist. Mm. Þá var hann orðin hjartabilaður. Og hann samdi við BSO og þeir sóttu hann alltaf og komu með hann heim. Á leigubíl? Já, þá mátti, ef maður var hjartveikur, þá mátti maður ekki labba. Já. Mestur sem hann labbaði þá var í gegnum bæinn. Já. Hver var móðir þín? Guðbjörg Björnsdóttir, hún var frá Miklabæ í Blönduhlíð, í Akrahreppi. Og hérna var, Séra Björn var faðir hennar. Sem var prestur þar og prófastur í Skagafirði. Já. Og ég held þau að nú verið 11 sískinni þar. Þannig að það er margt sem stendur í kringum því. Já, og þegar móður mín dó þá var hún 96 ára og þá átti hún orðið 100 afkomendur. Já, 96 ára. Já. Er langlífi í ættinni? Já, mér hefur fundist það, já. Sérstaklega í móðurættinni. Já. Og eiginlega í föðurættinni líka. Já. Lilla, stelpa á Akureyri á þessum árum, hvernig var þetta? Sko, ég hef alla tíð þakkað fyrir æskuna og bernskuna. Það var svo gaman. Að búa upp í Hamarstíg 2 og það var, maður var ekki inni. Nei. Nema þegar við vorum vondviðu, þá var verið að spekulera hvar gátum við farið inn, sko. Hver vildi taka 4 stelpur inn?
Já, já. Og oftast endaði það heima á Hamarsstíg. Já, já, þér. Já, því já. Þar var svo mikið að fólki að muna ekki dumna að taka kannski tvær, þrjár stelpur. Var þá, sko, þú ert hvað þar, úr átta sískina hópi og svo foreldrar, já. Voru einhverjum fleiri sem byggu í þessu? Já, það var alltaf vinnukona. Og pappi minn hafði lofað móður minni því að hún skildi alltaf að vinnukonu, þó að það hefði gefnaði kannski. Já. Og svo voru alltaf einhverjir skólapiltar. Í þá sem leigðu eða þess að Sem að leigðu og voru í fæði heima. Sem að mamma þín eldaði þá hann í. Já. Og þá fekk hún smá peninga við það. Já, hún fekk það. Var þetta en sko? Oft var þetta mikið frændur og Skagafirði. Já. Séra Ragnar Fjalar. Séra Björn Jónsson og þeir voru heima, Bjössi Bessa, manstu þér honum? Björn Bessason? Já, hann var heima á námsárunum og allt voru þetta menntskælingar. Já, og strákar í menntaskóla. Já. Já, og tróðið kannski þremur, fjórum í sama herbyggi, það var allt í lagi. Það þótti allt í lagi þá, er það ekki? Já, jú. Var lífsbaráttan hörð? Ég hygg það, maður fekk ekki pening. Nei, maður fékk aldrei pening nema ég fékk krónu til að fara í bíó á sundi. Kosta krónu í bíó? Já. Og eitt sem fórum við Sigin Frímann í bíó og Stjáni sagði að það væri búið að hækka. Búið að komin túnkall, sagði hann. Svo ég fór út og þá í næsta húsi við okkur í Hamarsstíg 4 bjó hérna, Edison, veistu hver Edison var? Haraldur, hann var útvarpsvirki. Já, Halli Edison. Já, og ég sé Halla og það var eini sem ég þekkti þarna og ég labbaði hann og bað hann að lána mér túkall. Hann lánaði mér túkall og eftir það gekk ég alltaf í sveig fram hjá honum því ég hafði aldrei efnaði að borgunum túkallinn. En svona var þetta og aldrei nammi í bíó, guð minn góður, maður vissi ekki hvað það var. Fengum að kaupa miða, sjá myndina og búið. Já, og skildum ekki orð. Og skildum ekki orð? Nei. En var það ekki allt í lagi? Allt í lagi. Svo þegar við vorum nú unglingar, þá stálinstu við oft inn eftir hlé. Já. Og keiftum okkur svo inn fram að hlé. Já. Þannig höfðum við það oft. Já. Hvernig, sko, að því að núna þessi tími, jólatími og svona hátíð og annars slíkt, hvernig var þetta þá? Það var alveg yndislegt bara, ég man svo langt aftur, ég líklega verið 6 eða 7 ára þegar að hérna, það var náttúrulega alveg alhvítt á snjó og mikill snjó. Já. Og ég man eftir að þegar maður var að fara í miðbæinn, að maður kom niður bankatröppurnar, þá fór maður sko niður Skátagilið og yfir brúna og niður bankatröppurnar. Þá þurfti maður að ganga svona tröppu upp og tröppu niður og fara yfir götuna og tröppu, snjótröppu svona upp og niður til að komast yfir götuna. Já. Það var svona mikið snjó. Já. Og svo fórum við setjum alltaf systurnar, eldri systur mínar, ég átti alltaf 5 eldri systur. Sem að öguðu mig til stanslaust. Já. Og við fórum hún í samlag. Þú veist hvað samlagið er hérna í gilinu. Já. Þar var seld mjólk á sundum. Já. Og við fórum þar niður Batavegin. Núna er ekki til Batavegur. Nú, hvar var Batavegur? Batavegurinn. Hann var þarna, sko, maður fer Gilsbakka, hérna rétt fyrir ofan, Gilsbakkavegin og niður Batavegin, svo svona hús við Batavegin, þar var garður. Já. Og Batavegurinn var þar niður, mjósn og göngugata, brött. Og ég hélt alltaf að þegar sagt var að í útvarpuna þegar hann væri á Batavegi, þá var ég alltaf svo, hvað eru þessi menn alltaf að gera á Batavegin? Jæja, þá fór maður niður í samlag og keypti. Og ég vissi að nú var jólasveitin komin í járnvöruverslunina. Því að KEA var bara með allt. Það var KEA allstaðar. Og ég hljóp niður í bæ og þá var járnvöruverslunin. Svo kom, þetta var bara magasín. Fyrst kom náttúrulega Kristín í búðinni, var með hérna, matvörubúðina. Já. Svo kom skrifstofurnar. Svo kom járnvöruverslunin. Og maður gekk í gegnum járnvöruverslunina inn í vefnavörudeildina og þaðan inn í skóbúðina.
Já, svona var þetta nú. Já, bara, já. Og það var jólasveinn, hann verið svo sem er svona stór og hann hneigði höfuði. Hann hreyfðist. Þetta var þvílíkt og annars tæknin. Já. Og ég fór hljóp niður til bara til að sjá hann og ég lá á rúðunni og ég bara talaði við hann sko og mér fannst hann tala við mig. Já. Svo var manni eftir í glugganum í skóbúðunni hjá honum Valda Bald. Hann var með skóbúðuna þá. Alltaf kátur og glaður og hress. Þar var svona stór skór. Svona skóhús. Já. Þetta var alveg rosalega flott. Það var, getur verið að ég muni eftir því? Það getur vel verið. Já, og líka, ég man eftir þessum jólasveini. Getur það ekki verið? Ég átt nógler. Já, og ég ætli sko þeir... Þeir notuðu þetta jólaskraut sko áratugum saman. Já. Og svo var einn í sko gamla brauðbúðinni. Já. Kokkurinn sem reyði hausinn. Já. Inn í bæ, brauðbúðinni. Já. Ég man þetta líka. Já. Og þetta fannst okkur alveg óbóðslega flott. Hvernig var með sko svona skreytingar og annars? Svo kom halastjarnan. Í hérna, hérna úti. Já, hérna úti, þar var halastjarnan og svo er kauflastjarnan, stjarnan hérna milli IKEA og kauflashússins. Já. Og hérna, svo var alltaf jólaball hjá IKEA. Já. Það var þannig, alveg efst uppi, þar var salur og þar var jólaball og það var fyrir jól. Mm-hmm. Og svo náttúrulega í barnaskólanum. Það var alveg, spenningurum var þvílíkur þar. Litlu jól í barnaskólanum. Litlu jólin, já. Og það var heilt dagur tekin í það skreita og búa til jólakort. Já, það er vita. Og það versta sem ég gerði það var búið, ég gat ekki tekna. Það var ekki nokkur leið. Og ég man eftir að hann kenndi okkur, Geir Þormar. Geir Þormar, já. Kenndi tekningu og var með alla fingur tvöfald, hann var búin að lemja svo mikið á þá. Hann kenndi tekningu og ég fekk hann alltaf til að koma til mín og ég sagði hann sögur meðan að hann teknaði fyrir mig. Nei. Jú. Já. En hvernig var með glansmyndi, svo kallaði? Jú, svo límdum við glansmyndi og skrifum við gleðileg jól. Ég á fullan poka af jólakortum frá skólasískinunum mínum. Frá þessum tíma? Já, sum eru svona lítil, sko. Já. Og svo var einn dagur, svo var allar stofur opnar og við fengum að fara í kassana. Það var póstkassi í hverju stofu sem við skreytum og gerum fínan. Svo að fara með kertin. Já. Og kennarinn sagði okkur einhverju jólasögu og svo að fara á sal og þar dönsuðu allir í kringum jóltrén. Já. Og við vorum með kerti með okkur en við fengum ekkert namn eða neitt svoleiðis. Nei. En við fengum kortin okkar. Já. En hvernig var þetta heima? Var jólatré? Já, sko, jólaundirbúningurinn hjá móður minni, hann byrjaði í nóvember. Já. Þá var allt gert reynt. Allt tekið út úr skápum og allt gert reynt. Og þá var farið að huga jólafötum. Og þá kom saumakona heim stundum. Til að gera við og hjálpa til eða þá maður fór til saumakona að láta sauma á sig. En það var bara allt skammtað. Já. Það voru, ég man eftir að systur mínar saumuðu sér kjóla upp úr þær áttu fermingakápurnar og það var kallað að venda, snerið þeim við Já. Og saumuðu kjóla upp úr og skreittu það kannski með einhverjum svörtu eða rauðu efni eða eitthvað. Já. Og ein systir minn fór á saumanámski til að læra og kenndi hinni og þær voru sátt á saumuðu. Voru þessar systur sko mikið eldri en þú? Já, sko, við erum átta, elstur er Björn bróður minn. Hann er fæddur 23, svo kemur Anna Pál 25, Radda kemur 27, Nunna 28, Silla 29, svo er Nonni 33, Árni 35 og ég 36. Mörg börn á stuttum tíma? 13 árum. Þetta var lagt, eins og maður segir, þetta var lagt á konur á þessum tíma? Já. Og til dæmis Björn bróður mér var svona, fannst mér voðalega mikið eldri en ég og hann sagði við mig, ég skal gefa tvo eða þú ferð að grenja. Og ég hefði engin vandi fyrir mig að grenja, sko. En ég fekk aldrei túeringin.
Þá var til túeringur. Já, eða einseringur. Já, einseringur. Já, hún já. Byrjaði þarna, ástandi byrjaði í nóvember og það var allt gett reynt og allt var þvegið og svo var bakað allar þessar sortir. Ég man eftir gyðingakökum og pipa, sýróskökum, það voru svona stór lemmur og mandla í miðinni. Já. Svo þetta brjóta og eða kom í þrennt þá maður gat maður ósk. Sér. Já, svo að brúna tertan og hvíta tertan og allt það. En alltaf síðast að sunnudag fyrir jól, þá var laufabröð. Já, svo seint. Alltaf síðasta sunnudag. Já. Og þá var komu oft krakkar úr skólunum og skáru. Ég man aðalega eftir í þeirra mænuveiksveturum var. Hvenær er það? Hvenær er mænuveiksveturum? Ég held að vera 48. Já, já. Að þá komast krakkarnir hvorki Langnesströnd sem átti að fara voru í vistinni og þá var svo mikið að krökkum heima að skera. Já, já, já. Voru þá sko teknar sko fleiri tugir, já, 100 af kökur? Það var á annað 100 kökur, þetta er stór fjölskylda. Já. Og það var þannig að það var breytt lak yfir hjónarúmi upp á lofti, þar voru 4 herbergi. Já, eða 5 herbergi, það var breytt þar stórt lak yfir og kökurnar settar þar þegar búar breiðar út og svo settu dúkur yfir til að þurfa að ofþorna þetta. Og ég, náttúrulega, mér var ekki treyst til að skera og ég hljóp upp og niður stigana. Já, já, þú varst að sækja og fara með. Já, já. Og svo bara stórt matborð og þar sátu krakkarnir og skáru. Já. Og svo var steikt. Já. Það var alltaf sami matur það kvöld. Og ég veit að það ekki margir sem að þekkja þann mat, en ofbúslega fannst okkur það góð. Við köllum það hakkís. Hakkís? Já, það var kjöt kásag með brúnuðum kartöflum og mamma sauð alltaf saltkjöt föstudaginn áður og svo var það hakkað og pín laukum með og svo uppbakað og allt sett í og makkarónur. Já, já, já. Og svo var þetta borða með brúnaða kartöflum. En hver var jólamaturinn? Já, það var yfir drjúpur. Já. En við, litla hálfutarni, við vorum alltaf kvöldu það, þessi þrjú yngstu, kvöldu litla hálfutarni. Ég sér á Jón og Árni. Við vildum ekki drjúpur. Og við fengum bara kóteletur. Já. Svo var það ein jól, það var 1940 þegar stríðið var. Þá hringdi Steppi frændi bara seinni part dagsins eða einhvern tímann á aðfangadag og spurði hvort að hann mætti koma með 2 hermenn með sér. Í mat? Í mat. Hann var túlkur hjá herliðinu, enska, breska herliðinu. Jú, jú, það var alveg sjálfsagt, en hann ætlaði að koma með matinn því þeir vildu bara nauta buff. Já. Já. Og svo kom Steppi með það og þeir voru í hermannbúning. Og þeir voru, annar var skoskur og hinn var ískur og ég man þetta svo vel, hétu Jimmy og Patty. Og Jimmy var grannur og Patty dálítið feitur og ég var strax konu upp í hangið á honum. Svo ég hef nú semst verið í bransanum. Byrjaði snemma. Byrjaði snemma. Ég var strax komið, hann var svo feitur og gott að nema hvað að þeir koma borðuðu. Og það var alltaf annarkvært var purusteik eða örjúpur. Já. Og svo alltaf eins og eftir það var súklaðibúðungur. Og við, já, súklaðibúðungur með þeyttur rjóma. Já. Og við þurftum alltaf að vera staddar á þollok heima þegar mamma bjóti búðingin. Það var svo gott að sleikja, þú veist, skálina. Hræruna og allt. Allt, já, já. Það var ekki til hræri vilja en eitt. Nei. Og við áttu svona rjóma þettara. Já. Sem að var allt þeytt með. Við erum búin að tala mikið sko, búin að segja mér mikið frá æskunni og öðru slíku, en ég þarf að við tekma meir fjölskylduna þína. Hver maður þín? Hann hét Þór Þorvaldsson frá Blönduósi. Já, hvað gerði hann? Hann var húsasmiðameistari og múrarameistari. Hann lærði það seinna. Já. Og byggði mörg hús á Króknum og var
og var út og suður um allt land. Ég var voða mikið ein með krakkana. Já, já, hann, meðan hann var engslar að byggja á þetta. Já, þetta. Því að eins og gengur þá var ekki á veturnar, þá var hann kannski einhverjum skólum, hann var á Hótel Loftleiðum, einn vetur alveg að byggja þar. Já. Og hann, til þess að hann var að skjóta svona lektum upp í loft þar, já. Var ekki með nein, þá var ekki nein heyrna hlífari eða neitt. Svo hann misti voða mikið heyrnina við það, já. Þegar að fór að líða á, sko. Já. Já. Og hann, móðir hans var Ragnheiður Brynjarsdóttir frá Ytri, ættu. Eða mannúvælega frá Skriðnesenni á Ströndum. Já, já. Þeir ætt. Og faðir hans Þórs var Þorvaldur Þórarinsson frá Hjaltabakka. Já, já, já. Sonur Þórarins Jónssonar sem er þingmaður. Já, já. Konskjörn þingmaður. Þú átt mörg börn, sagður? Já, sex. Þú átt sex börn? Ég segi held ég er sex þó að elsti sonurinn sé farin. Já, hann sagt. Að sjálfsögðu. Já. Að sjálfsögðu. Já. Þú átti sex börn. Já. Og mörg barnabörn. Já, ætli ég, ekki 16, einsi 16 eða 17. Það er stór, það er bara býstnað stór ætt á ég. Og ég á minnstakosti nýju langumbötn og gæti verið langa, langa, en já. Það er nú ekki orðið enn. Elsta langumbötn held ég sé 21 eða 20. Nú, já, já, já. Heyrðu, þú starfa gríðarlega mikið með eldri borgurum, við höfum aðeins tíma til já, að tala um það. Já, ég starfa mikið með eldri borgurum já. Og hérna, ég bara, ég veit ekki hvað er að mér, sko, ég bara verð alltaf að vera í hringuðinni. Ég skýrði. Er það partur af svona, af Bjarmans genið einhverju? Nei, ég veit það ekki. Mér finnst bara, sko, ef ég geng í félag, þá starfa ég í því. Já, þú bara gengur í félag til að starfa. Til að starfa, já. Ekkert bara til að gangi það. Ekkert til að gangi og gera ekki neitt. Já, félag eldri borgar, þetta er öflugt félag. Þetta er mjög öflugt félag og það er margt að gerast þar. Mm. Við erum með hin og þessi, hérna, það er skemmtinefnd og það er ferðanefnd og það er fræðslunefnd og bara nefndu það, alla nefndirnar. Já, þú nefndir fræðslu nefndu og annað, þú ert sko með iPad. Já, ha. Já. Þú kannt á svo því. Já, ég kann það nú ekki vel, en ég get alveg, ég já. Átti 12. Og svona minn í Bandaríkjánu sendi mér iPad núna þegar ég var áttræð til að geta talað við mig. Gegnum Skype. Skype? Já. Já. Fyrst er ekki gaman að því? Jú, mér finnst það mjög gaman. Já. En svo fattaði ég, þegar maður sé myndina sjálfur þess og ég satt svona í sófa með gleru, mjög hannst þér hræðilega, ég hef svo aumingja drengurinn að sjá mig svona. Já. En þessi fræðsluna, hún hefur séð í samvinnu við Emma, námskeið, í tölvulæsi já. Og iPad og alltaf bætist eitthvað við, svo já, síminn og alltaf. Já. Og einsinu vorum við með enskunálskeið líka upp frá. Já. Og svo höfum við til dæmis í fræðslunefndina alltaf með erindi, einsinu mánuði, þá er erindi hjá okkur. Já. Og svo höfum við verið með leik. Á hvaða aldri gengur fólk í svona félag? Sko, það má ganga 60, en það kemur nú yfirleitt ekki fyrir svona 67, 70. Já. Af því að fólk eru svo ungt í dag. Já. Og 67 ára, ég fer ekki að vera með gamla fólkinu, þú veist. Já. Það hugsar þannig. En þú ert í þessu, þú ert í sagði, fræðislu, það eru verið að syngja og leika og fara til útlanda. Og... Já. Þannig að það er einhver að kvíða þegar menni eldast. Nei, það er sko gaman. Kráa kvöld einu sinni í mánuði og þar er dansað og veitt bæði svona létt vín og bjór. Já. Og það er rosa fjör. Þetta er magnað. Það er búið að vera gaman að fá að heyra því segja skemmtilega sögur. Já, ég ætla nú bara að segja gleðileg jól, því að ég ætla engin jólakort að senda. Nei, já, heyrðu, þú sendir bara jólakveðu hérðan til allra. Já, sendi bara öllum mínum. En ég ætla þá að fá að taka myndaðir. Já. Ég er ánægð með þetta. Lilla? Er þetta í lagi? Takk að ég kærlega því og gleðileg jól. Gleðileg jól.